Cu bantukin damnak caan ṭha thluachuah Pathian bia in phanh khawhnak thluachuah a kan petu Pathian min thangṭhat in ko seh. Hi zanlei i ruat kaa thimmi hi kan rak tar cang bantukin Nehemiah dal 2 caang 17 in caang 18 tiang kha a si lai. Nehemiah dal 2 caang 17 in caang 18 tiang. Annih cu ka thawh hna i, Zei bantuk harnak chungah dah kan um i zeitindah Jerusalem cu a rawk ningin a um ko i a kutka hna cu an kangh dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzah hmaichiat kan um ti nakhnga lo, ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu remh hna u sih, tiah ka ti. Cun ka Pathian kut ka ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, Tho u si law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an i ṭhawnter. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih suahnak kan relpiak seh. Amen. I kan Bible ca chung kan luh hlan ah thawngthan awk pakhat te ummi cu i hi pum dih ah hin migrant center lei in kan hawile an rak phan ṭhan lai i mah khan khi hal biahal te le cun ruahnak hal a duhmi nan um si si ahcun khika lei khan chungah khin i dot khawh si te lai i hika chung tu ah hin mino meeting kha a si te lai ti kha hun thanh tak kha ka duh. I kan tlangtar hi tho usilaw sau sih tiah ti a si. Hihi tho usilaw sau sih ti nan hun hmuh hin nan mitthlam ah cuang men lai tiah ka ruahmi cu Chin House ca le biakinn ca thawh hrawnghrang kha kan thinlung chungah nan thinlung chungah nan mitthlam ah hin a cuang kho men ti hi ka thinlung chungah a um i i yami hi tu hi kan president pa Zingchin pa le kan pastor pa ruah an i ceih hna i tuzan lei hi thawngtha kan chim ning hna ti zong khin an ruah men lai i a si theng lem lo. Hi herh ko rua a ṭha men lai. Nihin mai ah chung hin Pathian bia cawng hna sih ti kha tuzan lei caan i ka duh bik mi a si ti kha van chim tak ka duh. I khati kan ti tikah Khrihfabu herh zong cu kan kal ta lai ti rumro kha si ve lo. I Khrihfabu pi zong hi zeitindah standard ngei ngai in ningcang tein kan kalpi khawh lai ti zong kha hun ruah ngaingai cu a hau i hi atu ah Chin House kanmah tein i ngeih kho usih, cun biakinn zong i ngeih kho usih tiah kan timi zong hi a rak herh ngaingaimi a si. I Laimi cu cun Khrihfa mi hna cu kanmah hi zei santlai lo te kan si ko zongah kan biakinn ṭhat kha a uarmi kan si. Kan biakinn kan siarem kha a uar bakmi kan si. I zeicah kan cun khi kan biakinn kan siarem i a ṭhat si si ahcun khikhi kan zumhnak he zong khan a rak i pehtlaih pah ve tikah i khi pawl khi ca kan cawn tikah khin teaching age bantuk phun khi an rak si ve tikah zumhnak lei thil zong khin a rak kan bawmchantu an rak si ve tikah hin kan biaknak kan biakinn kan i ṭhithruai ning hei ti bantuk te hna zong hi a rak biapi ngaingai vemi an si caah hin hi zong hi zeirel loin um awk a rak ṭha lo i hi biapi te cun kan tuah ṭhiamṭhiam hna lai. Cun atu hi CMC cu Chin Mission Church tiah kan i ti cang bantukin Khrihfabu pi pakhat kan si cang caah Khrihfabu pi standard kha zeitluk dah a si, cucu zeitindah kan phanh khawh ve lai ti zong kha kan nih biatak tein kan i zuam ve a hau i i Kawlholh kan chim cun phit-talu ngai in a ummi Khrihfabu kan si lo ding kha a biapi ngaingai. Phit-talu i ummi Khrihfabu kan si sual si ahcun kan zumh ning le kan Khrihfa nun ning zong kha kan phit-talu peng ko lai. I mah cun kan phit-talu lo ding kha kan i kan i zuam hna lai i khi standard ngai in kan dir khawh nakhnga ding ca hi kan Khrihfabu pi hi kan sersiam hna lai. Hi cuti kan sersiam khawh nakhnga ding caah kai cun Bible siang kai zong tampi kan um hna i hi Bible siang kai mi hna pawl zong nih khan ruahnak ṭhaṭha kan chuah hna lai. Cun hika hin Korea ram i saupi um cangmi hna kan si tikah Korea Khrihfabu an sining zong kha tampi. tampi kan theih cang hna i i kha Korea Khrihfabu an sining te pawl zong kha khakha i zohchunh in hitin kan ṭhan ah ṭha lai ti bantuk te zong kha ruahnak tampi kan chuah hna lai i i cuticun Khrihfabu pi hi kalpi khawh kan zuam hna lai i i a si khawh chung in kan Khrihfabu kan sersiam hna lai i kan Khrihfabu kan sersiam si ahcun kanmah pumpak cio i kan zumhnak le cun kan Khrihfa nunning zong kha tampi kan sersiam i kan sak kha a hau ve ti kha Mr. Bik ah hun chim ta ka duh. I kan tlangtar ah tho usilaw sau usih tiah kan ti cang bantuk khan zei hi dah kan sak awk a si ti kha biapi tein ruah a hau i i Nehemiah nih Jerusalem a saknak kong hi Nehemiah kong ah hin kan hmuhmi a si. I hi Jerusalem Nehemiah nih a sakmi cung hin kannih Khrihfabu hi tah zei khi dah kan va sak awk a si. Cun keimah ka zumhnak hi tah keimah ka Khrihfa nunning hi tah zeidah sak awk a si ti kha hi kan chim pah hin kanmah tein rak i check lengmang ding in rak i zoh lengmang ding in sawm kan duhmi hna a si. I hi Nehemiah hi zeitindah a hung chuah kan ti si ahcun Israel miphun pawl, Judah miphun pawl hi an rak i ṭhek dih i a cheukhat cu Babylon sal ah an va tang, a cheukhat cu Persia sal ah an va tang, cun anmah ram chung i um komi hna zong kha ṭha ṭhi in an i ṭhihruai kho ti lo, an i uk kho ti lo i i um cu an um ve ko ṭung natein miphun dang nih an rak uk cang hna. I cu tikah cun an biakinn zong kha a rawk dih i an hrawhpiak dih hna i cun Jerusalem kulhnak, Jerusalem khua kulhnak vanpang le vanpang vialte hna zong kha an bauh dih i cun an kutka hna zong kha mei in an khamhpiak dih hna ti kha kan hmuh. I cuticun an minung zong kha an ṭheh hna lengah an khuapi a simi Jerusalem zong kha hrawhpiak in a um dih i an sunsak tukmi biakinnpi zong hrawhpiak in a ummi kong kha Persia ram ah Persia ram i a ummi Nehemiah, Nehemiah nih kha kong kha a hun theih tikah a ngaih a chia i lungleng ngai in a um. A hmai a panh kho ti lo i cu tikah Persia bawipa nih cun siangpahrang pa nih cun Nehemiah cu a hmuh tikah a khuaruah kha a har ngai. I Nehemiah cu Persia siangpahrang i a hrai putu a rak si cu lio cu. Hawi bantuk a si ti lo tikah cun ziah na hmai chiat ko Nehemiah tiah siangpahrang pa nih cun a ti i a timi cu ka khua le ka ram a simi Jerusalem rawk nelnul i a um komi cu zeitin cun dah ka hmai a panh khawh hnga? Zeitindah kaa lawmh khawh hnga? Tiah a ti i i Nehemiah hi Persia siangpahrang pa nih hin rak dawt ngai dawh hi a si i a rak dawt ngai ruang tikah khan khathi lungnuam lo i a ummi kha a lung ṭha ve lo i cuti si ahcun zeitindah na duh ning a si tiah ruahnak a hun hal i ka duh ning ahcun va kal ning law va remh ning ti hi ka duh ee tiah a ti i cuticun va kal i Jerusalem remhnak nawl kha a pek i a va kal i a va remh timi kha a tlangpi in a si. I a mister bik ah Judah miphun pawl hi zeitindah an rawh ning cang a si ti hi kan zoh hmasa lai. An rawk kha an rawhmi kha zei ruang dah an rawh a ruang kha kan hun kawl a si si ahcun an rawhnak a ruang cu Moses phungbia pawl kha an zul ti lo ti kha an tuanbia ah kan hmuh. I cucu dal khat caang sarihnak ah khan kan hmuh i Moses phungbia nawlbia pahra le zulh awk dangdang tete pawl kha Judah miphun pawl nih an zulh ti lo ruangah i phundang kan chim si ahcun Pathian kha zei i an rel ti lo caah Pathian kha an kaltak caah khan Pathian nih dan a tat hna ti kha kan hmuh. Dan a tat hna i a ṭhek dih hna. I asinain an lung an ton ṭhan si ahcun a funtom ṭhan hna lai, a komh ṭhan hna lai ti kha kan hmuhmi a si. Hi cun nawlbia an zulh ti lo tikah Pathian kha zei an rel ti lo tikah cun a ṭhek dih hna i an khuapi a simi Jerusalem zong cu an ral hna a simi Babilon pawl nih khan an hrawh dih i cun an biakinn tiang zong kha an hrawh dih ti kha kan hmuh. Cun anmah le anmah chung zong khan zeidah a um kan ti si ahcun a harmi hna pawl nih khan a fawi deuhmi hna pawl kha phaisa kan cawi u, ei awk kan cawi u an va ti tik hna ah khan e an ti riangmang hna, an coih riangmang hna i an miak tam tuk an lak hna ti kha kan hmuh i cun kha an leiba kha an cham khawh ti lo tikah cun an ngeihmi thilri kha an va chuh hna. Lo a ngeimi an si cun an lo le an hmun pawl kha an va chuh hna. Cun caw te hna a ngeimi an si cun khatiang zong kha an va chuh dih hna. Cuticun anmah le anmah chung zong khan khat a khan khat a khat i ramhnak, i eihmuarnak le pakhat le pakhat i hremnak te hna tiang kha a rak um. Cu lawng si lo, zarhpini le Sabbath ni zong kha an rak ul ti lo ti kha kan hmuh. I Pathian nih hin Sabbath ni nan ulh lai, kan i thiang a si, nan ulh lai tiah a ti hna i cu zong cu an rak ul ti lo i ningcang lo ngai khan an rak um ti kha kan hmuh i hi Sabbath ni ulh hi cu nawlbia pahra chung zong khan kan hmuhmi a si. Nan ulh lai tiah an rak timi hna a si. Asinain an ulh lo ruangah khan Pathian nih dan a rak tat hna ti kha kan hmuh. Hi cu Moses phung an zulh lo ruangah cun zeitindah Pathian a thinhung i dan a tat hna kan ti si ahcun atu kan chim cang bantukin miphun dang sal ah a tlakter hna ti kha kan hmuh. Hi cu lawng si lo, an khua an khualipi Jerusalem kulhnak vanpang vialte zong kha an ral hna nih khan an bawmhpiak dih hna i cun an kutka tiang hna zong kha mei in an duahpiak dih hna. Cun Jerusalem biakinn zong kha an hrawhpiak dih hna ti kha kan hmuh i hi Jerusalem biakinn tu hi cu Ezra nih khan a remh. Ezra nih a remh i Nehemiah tu nih hin cun Jerusalem kulhnak vanpang le cun i innka pawl tu kha a remh ti kha kan hmuh. I a va kal i Jerusalem kulhnak vanpang cu a va remh. I kha a va remh lio ah khan miphun dang pawl an pawng i ummi hna miphun dang pawl Ammon miphun te hna pawl nih khan hna an hnawh hna i remh kho hna hlah seh ti kha an rak ti. Asinain an duh ve lo, an ral ṭha ve, an remh chih i an rak remh lio ah hin zeitluk tiang dah an rak si kan ti si ahcun khattelei in an kut khattelei in thil herhmi pawl kha an put pah in khattelei in hriamnam an kan doh sual si ahcun kan thil kan chiah colh lai i kan doh khawh ve nak hna hnga tiah khattelei ah thil herh kha an i ken i khattelei in hriamnam kha an rak i ken. Cun ṭha tein rian kha an ṭuan i ṭha tein an ṭuan khawh nakhnga ding caah khan ralvengtu hna kha an rak i chia. Miko tumtu te hna kha an rak i chia i an kan doh si ahcun muko kan tum lai i nan rak ra dih lai, hika hin nan rak phan dih lai ti tiang khan bia an rak i cah hna i cuticun Jerusalem kulhnak vanpang cu an rak remh. An a tawinak kan chim si ahcun an vun remh i an remhmi kha an dih i cu an dih khawh hnu ahcun vanpang an remh dih cang, kutka zong ṭha tein an sak dih cang. Cu khawh hnu ahcun an tuah hmasat bikmi cu zeidah an tuah kan ti si ahcun milu relnak an tuah. Milu an i rel. Judah miphun pawl hi minung peizat dah kan um? Tlangbawi an um maw? Levi pawl an um maw ti kha an vun i rel i kha chungah khan tlangbawi pawl chungah khan an vun zoh hna tikah ziah Aaron hrinthlak in tlangbawi a ṭuan hnga ding a simi ah nannih hi mizei hrinthlak nan si zong kan in hngalh ṭung hna lo tiah an timi hna tlangbawi pawl zong kan rak um ve hoi. I kha pawl kha kha nan rian i din u ti zong an rak ti hna i cuticun rian tiang kha an rak dihter ve hna ti kha kan hmuh. I cu bantukin kha milurelnak an tuah khawh dih hnu ah khan hmunkhat bia an i pum hna i Ezra Ezra hi tlangbawi zong a si i cazi zong a si. I Ezra nih hin phungbia cauk kha a la piak hna i a rel piak ṭhan hna. A rel piak hna i cu a rel piak hna lawng si lo i a rel piak khawh hna hnu ah khan an innchungkhar khar cio i a lu bik a simi an pa bik kha rak chuahpi hna u an ti hna i an chuahpi hna i an rak chuah cio i phungbia cauk kha an rel an cawng i cucu zei ruang a si kan ti si cun kha innchungkhar i pa bik nih khan innchungkhar khar kha nupi le fale vialte kha Pathian bia in an cawnpiak khawh hna nakhnga ding caah phungbia kha an rak cawng ti kha an rak cawnter hna ti kha kan hmuhmi a si. Hi cucu miphun an hun i sersiam ṭhannak ah an hun hmanmi a si. I an hun cawn khawh dih hnu ah khan zeidah an tuah ṭhan kan ti si ahcun an sual an i phuang. Ha Bawipa, na hmaika ah kan sual. Sabbath ni zong kan ul ti lo, a miak zong tam tuk kan lak. Cun na phungbia pawl a simi hna ṭha tein kan zul ti hna lo ti pawl kha ṭha tein an sual kha an chim i i cucu dal kua Nehemiah dal kua caang hnihnak zong kan hmuhmi a si i cuticun an sual kha an i phuang hna i cu an sual an i phuan khawh dih hnu ahcun zeidah an tuah ṭhan kan ti si ahcun biakamnak an tuah. Hi cu biakamnak an tuahmi pawl ahcun tlawmpal ko hun charmi um hi si kan ti si ahcun zarhpini Sabbath ni ṭha tein kan ulh lai tiah bia an kam. Cun leiba i kan tlaihmi hna vialte hi kan khirh dih ṭhan hna lai ti kha bia an i kam. Cun kum sarihnak i kan hmuhmi theitlai zong hi zun loin lak loin kan um lai an ti. Cun thei theitlai hmuhtermi thlaithar paohpaoh zong hi ṭha tein biakinn ah kan pek dih lai tiah an i ti. Cun fater a simi minung nih kan ngeihmi kan fater pa paohpaoh a si zongah cun an saṭil arvain chungin a chuakmi fater paohpaoh kha Bawipa ṭha tein kan in pek ko lai tiah an rak ti. Cun changvut an nawn hmasater bikmi khi an nawnmi khi i khite zong khi kan in pek lai an ti. Cun mitsur hang an lak hmasater bik zong kha ṭha tein kan in pek lai tiah an ti. Cun chiti an rial i chiti an lak hmasater bik zong kha Bawipa kan in pek lai tiah bia an rak i kammi chung khan aa tel. I a donghnak bik ahcun cheuhra cheukhat kha ṭha tein tlangbawi pawl le Levi mi hna pawl kha ṭha tein kan pek ko hna lai tiah bia an kam ti kha kan hmuh. I hawihlan in cheuhra cheukhat timi hi biakinn ah khan an rak phut i a chiahnak te khi um. I mah khan an chiah piak hna i mah kha Levi mi pawl le tlangbawi pawl nih khan an va lak i mah khan an rak i phaw i i khakha Levi mi hna pawl nih khan an i phaw i an i phaw i kha an hmuhmi chung khan cheuhra cheukhat ṭhan kha tlangbawi kha an rak pek ve ṭhan hna i i cuticun tlangbawi pawl le Levi mi hna pawl covo Pathian nih a rak pekmi hna cu cheuhra cheukhat hi a si i khakha an rak pek hna ti kha kan hmuh. I thawh tikah khan biakinn ah khan an ratpi, bia khan an chiah i cuticun Levi mi pawl nih khan an i lak i kha chung khan tlangbawi pawl zong khan rak cheuh ve hna. Cucu anmah caah Pathian nih Israel phun 12 chungah khan Levi miphun tiah timi pawl kha nannih cu vawlei siseh zeidang zeidang siseh ro nan ngei lai lo, nan ro cu hihi cheuhra cheukhat hi a si tiah a rak timi hna kha a si. I cu zong cu ṭha tein kan pek lai tiah bia an rak i kam. I cu khawn cun Nehemiah cu Babylon siangpahrang Artaxerxes timi pa kha va ton ah a kal e. A va ton i cu a va ton kar ahcun a va rau pah rua. A rak kir ṭhan ahcun zeitin zei zeidah a rak cang kan ti si ahcun tlangbawi Eliashib timi nih khan biakinn i thilri khonnak timi te hna pawl kha ṭha te khon loin kha pawl kha Ammon mipa Tobiah timi pa caah khan kha phun kha a rak sersiam. Kha ti khan Levi mi hna pawl umnak kha rak um ti lo. Cun cheuhra cheukhat zong kha ṭha tein khan an rak pe ti hna lo. I cheuhra cheukhat anmah an covo an pek ti hna lo tikah khan cun zeidah an tuah ve cang ahcun lo an tuah ve cang i lo ah an kal dih. An um ti lo. Pathian miphun a simi hna Judah miphun pawl thi hruaitu dingah Pathian bia chimtu cawnpiaktu ding i thiahmi a simi Pathian lei khi kong i rianṭuantu a simi Levi mi hna pawl an um ti lo tikah cun Pathian a ṭihzah taktakmi Nehemiah caah khan a poi taktak khi a si. Mah cu kha vialte kha a va hmuh hna tikah a khuaruahhar a thin zong a cang. Mah tikah cun Levi mi pawl vialte cu a auh ṭhan dih hna i an hmuh awk hnga ding a simi an covo a si hnga dingmi cheuhra cheukhat le can ah ṭha tein nan pek hna lo tiah a ti hna i cuticun cheuhra cheukhat kha a thawhter ṭhan hna i i Levi mi pawl le tlangbawi pawl cu ṭha ti khan a pek ṭhan hna i i Ammon mi Tobiah ca i hmunhma an tuahpiakmi zong cu thilri cheuhra cheukhat chiahnak cun atu i fater kan timi cun thlaithar te timi chiahnak ahcun an hun sersiam ṭhan ti kha kan hmuh i i hika hin biakinn cu zamtak a si ai tiah timi Baibal ca chung kan hmuh i hi cu zamtak a si timi cu Levi mi hna pawl nih an zamtakmi kha a si i cucu zamtak a simi kha zamtak a si lomi ah khan Nehemiah nih khan in ser ṭhan ti kha kan hmuh i i cu bantuk in Sabbath ni zong kha an rak ul ti hoi lo. Sabbath ni kha an ul ti lo i khi Jerusalem kulhnak innka zong cu takhan a rak i ong ko. Sabbath ni ah khan a rak i ong i miphun dang pawl zong kha khi Sabbath ni zong khan duh tawk in thil an rak phorh i an rak lut. Anmah zong kha thil an i sak i kaa dang khan an zuar ve ti pawl kha Nehemiah cu a hmuh cio a ngaih hi a chia, a thin ka hung. Mah cun a timi hna cu kha nihin ni thawk in Sabbath ni ah hi inn khuakulhnak innka hi nan khar dih lai. Ahohmanh lut hna hlah seh. Cun nanmah zong ahohmanh chuak hlah u tiah a ti hna i cu ni thawk cun a kharter hna. Cu hrawnghrang i khi Jerusalem i luh a duhmi hna pawl zong cu innka hram te bak cun Sabbath ni a dih tiang bak kha an riak ko ti si. I Sabbath ni a dih khawh hnu lawng khan innka kha an piak ṭhan hna i cu hnu ah cun Jerusalem ah khan an hung ṭhan kho ti kha kan hmu i i cun Nehemiah nih a rak remh tikah hin voikhat remh lawng khan a za lo i hawi hnu ah khan ṭha tein rian an ṭuan maw ṭuan lo ti kha a hun check ṭhan hna tikah Sabbath ni an ulh lo le cheuhra cheukhat zong an pek ti lo le cun Levi mi hna pawl an zaam te hna kha a hun hmuh ṭhan tikah kha vialte zong kha a hun sersiam ṭhan i a hun tuah ṭhan ti kha kan hmuh a si. Hi hika hin kannih zong nih kan Khrihfabu ca si ah pumpak kan nunnak kan zumhnak zong ah hin ka nunnak ah hin zei rawhralhnak ka ngei cang maw ti kha vun i zoh cio hna selaw hi kan nunnak ah kan zumhnak ah rawhralhnak um sual a si ahcun Nehemiah bantukin rep caan cu i rep hna usih. A caan um lio te ah hrawh kan si hlan te ah hin i rep hna usih. Hrawh kan si sual si ahcun kan ca hin ṭihnung tuk ding kan si caah a ngai ti kan nih cu hrawh kan si rih lo. Hrawh kan si lo nak hnga ding caah kan duh tawnmi thil ṭhalo vialte hna zong kha hlawttak in kaltak in kan zumhnak kong zong khan kan i biatak khawh lomi te hna zong kha i biatak deuh in kan pawcawmnak hmanh ah hin kan vai i biatak si kaw kan zumhnak caah cun kan i biatak deuh hau ti zong khin vun i biatak deuh in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah Nehemiah chungin kan cawnmi bia pawl hi Bawipa nih ṭha tein thluachuah kan pek piak seh. Amen.